Ahuruma apae ma tō Jillian Osmo. Ahuruma tei tinoa tōna i tōna harura i te tia ai tono o te ania i reira ua o ia i rewa atu i te whenua wharani. Au début, j'ai eu un, un peu de mal à m'intégrer parce que... Voilà, a, a, pa te I te omoara me pariroa te euh, ora rai wharani. Me atea o e ito o e utua whare. Me ino atu ora te rewa. Wei hoi te whenua me pariroa.

wo imi ma tu itra ve no tereva wa hi u yana re rait me au ye o ite pa uto a atito hi ma i havi to hatua. tu hatu c'est pas hau ho jilian a rewa fa i frani i moi tanat ata fa ni ni mata mo richang la fait de belles performances dans sa jeunesse aussi itona apira wa fa hi hiero wo ahuma teiti, ahuma e ma noa tōna, wua arahi roa oia, au te atura mātou e tōna nā mitua i whaarewa iana. Wa hui mea o Jilia ni te whenua no te whaite wuenye ni oia i te amu i te roo o teiti i te heiwa tuaro no patitifa. Hau tino teiti, woriro e i te o te ora no u ni iau.